ספר שמואל ב'. נו קינדער, לאמיר פארהערן אייער זיכרון. מיט וואס האט זיך געענדיגט ספר שמואל א'? וואס האבן מיר לעצטע מאל פארציילט? נו יאסעלע, איך פארלאז זיך אויף דיין שארפע זיכרון. אוודאי געדענק איך, די מלחמה מיט די פלישתים ווי זיי האבן באזיגט שאול המלך. ריכטיג. און וואס טוט זיך מיט דוד און מיט זיינע מענטשן? זיי באהאלטן זיך פון שאול המלך און. דאס מאל מיין איך איך געדענק, די עמלקים זענען געקומען מלחמה האלטן די שטאט ווי דוד באהאלט זיך, און דער אייבשטער האט געהאלפן זיי בייקומען. קוק נאר וואס פאר א פלייסיגע תלמידים איך האב. יא, די מעשה איז פארגעקומען אין שטאט ציקלאג. און יעצט וועלן מיר ווייטער הערן וואס דארט האט פאסירט. הער דוד, קוק נאר וואס פאר א סארט מענטש קומט אהער. ער זעט אויס ווי אן אבל מיט זיינע צעריסענע קליידער און אש אויפן קאפ, קוק ווי ער פאלט פארן האר. זאג נאר, פון וואו קומסטו? איך בין א אנטלאפענער פון שלאכטפעלד. פארצייל מיר, וואס איז דארט פארגעקומען ביי די מלחמה? די נייעס איז נישט גוט, די אידן זענען אנטלאפן, אסאך זענען טויט, און שאול המלך מיט זיינע דריי זין זענען טויט. אזוי? איך גלייב דאס נישט! ווי אזוי ווייסטו דאס? האסט דאס אליינס בייגעלעבט? איך בין געווען אויף הר גלבוע צוזאמען מיטן קעניג שאול. ער איז געפאלן אויף זיין אייגענע שווערד, אבער ער איז נאכנישט געשטארבן דערפון. פון אלע זייטן זענען פיינט געקומען נענטער און נענטער צו אים, עס איז געווען גאר גרינג פאר זיי אים צו כאפן. און דאן האב איך באמערקט ווי שאול ווייזט מיך איך זאל מיך דערנענטערן צו אים. מיט וואס קען איך דיר העלפן, הער קעניג? זאג מיר, ווער ביסטו? איך בין אן עמלקי. דערבארעם דיך און מאך א סוף צו מיין לעבן, איך האלט שוין ממילא ביים שטארבן, האב רחמנות אויף מיך, אז די פלישתים זאלן מיך נישט כאפן, ווייל אויב יא, קען איך מיך נישט פארשטעלן וויפיל ערגער מיין גורל וועט זיין. זעענדינג ווי ער ראנגלט זיך מיטן לעבן, האב איך ערפילט זיין בקשה און געברענגט זיין לעבן צו א סוף. כ'האב אראפגענומען זיין קרוין און צירונג, און דא ברענג איך עס צו דיר, ווייל דו ביסט דער נייער קעניג. אזא בשורה טובה האב איך געברענגט, זיכער ווארט מיך א געוואלדיגע באלוין פון דער נייער קעניג. אוי, ער צערייסט זיינע קליידער, ער זעט גארנישט אויס פרייליך. אוי, אוי, מיר האבן פארלוירן דעם געזאלבטן פון באשעפער, און זיינע דריי זין זענען אויך אומגעקומען. אוי, מיר האבן פארלוירן יונתן, זיין זון, און אזויפיל צדיקים, אזויפיל אידישע קינדער. וויי צו אונז! וויי איז אונז! וויי צו די אידן וואס מיר האבן פארלוירן אין די מלחמה! וויי איז אונז! א שרעקליכע אומגליק פאר כלל ישראל, מיר האבן פארלוירן אונזער געזאלבטע פון באשעפער, און אויך נאך אזויפיל טייערע אין די ביטערע מלחמה. אבער אידן, לאמיר זיך אינאיינעם טרייסטן אז דער הייליגער באשעפער פירט אלעס, און זאל דער רבונו של עולם אונז שיקן זיין טרייסט. און דו, זאג מיר נאר פונקטליך, ווער ביסטו? איך בין א זון פון עמלקי וואס איז געווארן א גר. וואס? דו ביסט א גר? דאס מיינט אז דו ביסט א איד, און דו האסט דיך דערוואגט צו הרג'נען דעם באשעפער'ס געזאלבטן? עס קומט דיך די טויט שטראף! הרג'טס אים! דו האסט דיך דאס אליינס אנגעברענגט! דו אליינס האסט דיך עדות געזאגט אז דו האסט געהארגעט דעם געזאלבטן קעניג! פעטער בערל, פארוואס איז דוד אזוי טרויעריג און אויפגערעגט וועגן שאול'ס טויט? ער האט דאך אזויפיל געליטן פון אים. דא לערן מיר זיך די מידות פון דוד המלך. יעצט אז שאול לעבט נישט, האט זיך טאקע געענדיגט זיינע אנטלויפונגען פון אים, און יעצט געהערט די קעניגרייך פאר אים. אבער דוד האט זיך נישט דערפרייט דערפון, פארקערט, ער האט געקלאגט איבער די פארלוסט. פון אזאלכע צדיקים ווי שאול און זיין זון יונתן, און ער האט מחבר געווען א קלאג ליד פול מיט מוסר אויף תשובה פאר די כבוד פון די נפטרים. אזא מוסר השכל, א מדריגה וואס מיר קענען נישט באגרייפן. יעצט ווערט דער צדיק דוד קעניג? ניין צדיק'ל, עס גייט נישט פון איין מינוט צום צווייטן, דוד איז שוין טאקע געזאלבט געווארן צוויי און א האלב יאר פריער, יעצט גייט ער איבערפרעגן ביים אייבערשטן אזוי ווי ער האט געטון ביי יעדע ריר פון זיין לעבן. דוד האט זיך געוואנדן צום כהן וואס איז געווען מיט אים. פרעג מיר אן ביים אורים ותומים אויב איך זאל פארן צום לאנד פון יהודה. די ענטפער איז, יא! דו זאלסט פארן קיין ארץ ישראל. פרעג אן צו וועלכע שטאט איך זאל זיך קערן. די ענטפער איז, קיין חברון. קומטס, מיין משפחה, מיר נעמען זיך צוזאם מיט אלעס וואס מיר פארמאגן, מיר גייען זיך באזעצן אין מיין געבורטסשטאט חברון, און אויך מיינע זעקס הונדערט באגלייטער. איר וועט זיך באזעצן אין די געגנט ארום, מיר לאזן זיך ארויס אין וועג. קוקטס! אלע אידן פון שבט יהודה קומען אנטקעגן דעם נייעם מלך! לעבן זאל דער קעניג! מיר אידן פון שבט יהודה טוען באקרוינען דוד אלס מלך איבער אונז! דוד מלך ישראל חי וקיים! לאנג לעבן דער קעניג! און וואס איז מיט די אלע אנדערע אידן פון די אנדערע שבטים? נע, זיי האלטן נישט דערביי. מיר קענען גוט דוד, ער וועט קיינעם נישט צווינגען. אוודאי נישט, ער האלט זיך צו קליין פאר דעם. איך פארשטיי נישט, ווער ווילן זיי זאלן זיין קעניג? זיי ווילן שאול'ס זון, איש בושת. איש בושת גאר? פונקט ער? ער איז אזא שטילער, אזא עניו. גערעכט, ער האלט טאקע נישט ביי גארנישט, אבער זיינע מענטשן, בפרט שאול'ס גענעראל אבנר, פירן אים ביי די נאז. איז וואס איז מיט די איבריגע פון כלל ישראל? אבנר רעדט צוביסלעך איין אלע שבטים צו זיין מיט איש בושת. ער טענה'ט אז די אייבישטער האט אים צוגעזאגט אז עס וועלן זיין מער ווי איין קעניג פון בנימין. ער האט פארגעסן אז די אייבישטער געזאגט צו שאול אז די מלוכה העט ווערן אוועקגעריסן פון זיין משפחה? עס זעהט אויס ער האט פארגעסן דערפון. יעצט איז דוד המלך נאר מיט אונז שבט יהודה. איין מינוט, עס קומען דא אן א מחנה אידן. אה, ווער זענט איר? שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם א איד. דאס דא ווי עפעס טועם צו זיין, נישט קיין גרויסע זאכן, אביסל ענבים, תמרים, כ'על דיך זאגן פארוואס איך פרעג, דא וואוינט טאקע די קעניג? אין דעם גאנצן, דעם גאנצן וואוינארט דא וואוינט טאקע די קעניג? עס זעט אויס איר האט עפעס צו פארציילן פארן נייעם מלך. יא יא, ריכטיג ריכטיג, כ'האב הנאה דו פרעגסט, דו אינטערעסירסט דיך, איך בין געקומען עפעס גאר וויכטיג איבערצוגעבן פארן קעניג. איר ווילט עפעס הערן? דערנאך וואס מיר גייען דאס פארציילן פארן קעניג, וועט ער זיי זעכער גוט באשטראפן, ווייל זיי האבן דאך געטון א גוטע זאך פאר זיין גרעסטע רודף, שאול המלך. איך פארשטיי נישט וואס איר רעדט. ווער איז זיי און וואס האבן זיי געטון? אנטשולדיגט, מיר זענען דאס געקומען דערציילן פארן קעניג. אויב איר ווילט, קענט איר הערן ווי מיר דערציילן עס אים. הויעכגעשעצטער מלך, מיר זענען פון די בני יהודה. מיר זענען געקומען דערציילן פארן הויעכגעשעצטן קעניג די געפערליכע עוולה וואס די אידישע איינוואוינער פון שטאט יביש גלעד האבן געטון. זיי האבן זיך אריבערגעכאפט צו די פלישתים שטעט, וואו די גרויזאמע פלישתים האבן געהאנגען די קאפ פון שאול און ארויסגעכאפט דאס געביין פון שאול, און זיי האבן עס נאכדעם באגראבן מיט גרויס כבוד און פאראד. זיי האבן זיך אנגענומען פארן כבוד פונעם געשטארבענעם קעניג שאול. הערסט א מעשה? איך מיין אז די קעניג דארף זיי גאר שטארק באשטראפן. ווען מען פרעגט ביי מיר מיין מיינונג. אזוי? איך שיק ארויס. מיין קעניגליכע שליח זאל לאזן וויסן פאר די איינוואוינער פון יבש גלעד אזוי, איר זענט געבענטשט פארן טוהן אזא חסד פאר אייער האר שאול. ישלם השם, די אייבערשטער וועט ענק באצאלן ענקער שכר. און אויב איר האט מורא אז די פלישתים ווילן נקמה נעמען אין אייך, האטס נישט קיין מורא, מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר בייקומען די פלישתים. איך פארשטיי זיי נישט די בני יהודה, צו קענען זיי נישט דוד מיט זיין עניוות און אויסנאם מידות? געדענקן זיי נישט ווי אזוי ער האט זיך געפירט ווען מען איז אים געקומען זאלבן? מיט אזא באשיידנהייט, אן קיין טראפ גרויסהאלטעריי. פארוואס האבן זיי געמיינט אז ער וועט זיך וועלן אננעמען פאר זיין אייגן כבוד און נקמה נעמען אין שאול? איך האב הנאה אז דו געדענקסט, זעט אבער אויס אז זיי געדענקן טאקע נישט. זיי האבן געמיינט אז דוד וועט ווערן בייז, אוי האבן זיי נישט ריכטיג געמיינט. און יעצט לאמיר צוריק גיין און זען וואס ס'איז פארגעקומען צווישן די צוויי קבוצות ביי כלל ישראל, די קבוצה פון שבט יהודה מיט זייער גענעראל יואב וואס זיי האבן געשטיצט דוד המלך, און די קבוצה פון די איבריגע שבטים מיט זייער גענעראל אבנר וואס זיי האבן געוואלט אלס קעניג איש בושת די זון פון שאול.